Индіркі Тӧӧ аалдағы школада халғанҷы тустарда пайрамнар удаа пол сыхтылар. Пастап идінҷек Сталбек Мишаков пеер ахча пиріп, школаны тиксі наачылаттырыбысхан. Ол санда спортзалны хатап тыхтабысханнар. Пу чахсы пастағын узарадып, республиканың кӱрес федерациязы паза олғаннарның спорт школазы мында кӱрес залын азыбызарға кӱстенібіскен. Пос паза идінҷектернің кӱзінең олар наа кибіс алыбысханнар, пеер наа тренер турғыс салғаннар. Шырады хынығох, прайзы марсаннар, тоғынғаннар, полысханнар. Но чӱрегім чатпаан, пеер килібіскем. Ам, ниме, пу учебный годта пастап, тоғын пастабыстым уже. Палалар уже читче, кӱстенчелер палалар, тартылчалар спортха, чоғым исчелер. Прай тоғыс наа ӱгредіг чылынаң пасталған. Грек-рим кӱрезінің оолағастарының ікі ӧмезі олаңай кӱреснең хызыҷахтар айғасчалар. Мин чӧрчем греко-римский борьбаға. Пастағы чӧрчем. Піске ӱгретче прайзына, что тас парған секция борьбаны. Ӱгреністік, а мының алнында футбол полған. Футбол полған вроде бы, но пістің старший группада 10 азыра кізі, а младшийдің, ну, старший группаның больше. Мындағ полызығ школаның устағ-пастаана уғаа килістіре. Амды олар кӱрес федерациязының паза олғаннарның спорт школазынаң кӧні палғалыс тут поларлар. Сағынчабыс, мында Тӧӧ чирінең ам мындағ условия пирілгенде, улуғ чемпионнар сығар, чемпионнар даа сыхпаза, палалар пик ӱзерлер, айғасчаң чир пар, айғасчаң оңдай пар. Аннаңар прайзын алғыстапчам Тӧӧ чиріндегі чонны. Индіркі Тӧӧ аалдаң тізең, саблығ кізілернің спорт тустары асхынах нимес сыхханнар. Аннаңар пӱӱнгі пайрам аалындағы саблығ киректерні айландырар тоғыс ла полча. Анаң анда ӧссін, кӧдір пілзін. Сағынчам, ниме, паза идӧк. Мағаа хоза махтанмазам, мин Тӧӧ ӱстӱнде пастағы спорт тузы полчам. Но анаң андағ аттығ кізілер. Паза ниме пістің мында ӱгренҷілер Сафроныч, Сергей Мамышев, Сергей, это, Володя Мамышев спорт устағы атталғаннар. Аннаңар сағынчам, мының даа ниме, республика командазына олар парзыннар. Мындағ оңдайнаң республикада паза пір кӱрес орназыл парды. Спорт ветераннарының алғызына хозылып, ідӧк чайапчабыс. Пик тамырлығ паза узах частығ ползын наа пастағы.